ngasi inga ki tarani panba tang kun ga manga tha manga lising ani kun ga taruk ing ninthau kaba numit asigi oiba rasiful miyam da paudam jari ahan boine lokhot saba mes rasi gi fal asau ba amadi napan na manghan jaba yaba lerabasu ayuk pung tara dagi di ningba thungani maruk ki mateng phangani sendong chauna phangjagani lecha pakhang yoina sa thenglapna lakani thongni polam leichini angangba bris rasi gi fal angam mana haiba lauba amadi ariba thabakta mai pakani chin kanba asa chauba nakha thabagi wa laubana ikaiba nangani lecha pakhang yoina ningbana mo oigani thongni polam lei asangba kismis mithun rasi gi fal ayuk pung tara phauba afaba khongsa leigani afaba thabak sing panghoro hanthaba loina ba mi topta thajaba thambanadi mai thigani lecha pakhang yoina khanthadana asa chaukhinu thongni polam lei higo karkara sigi fal khangba thurabasu kaugani chingnabasu pokani miyamgi wa tarabadi amadi ningan adan hona jarabadi chauna kana jagani mikok thongani lecha pakhang yoina nungsi maridi hena phai thongni polam lei higo singara sigi fal ayuk pung tara phauba phaba khongsa lei thengtharanu thajaba thabakta nasak naran chauna thada horo thongna phudokpasu yagani lecha pakhang yoina phana sonabigani thongni polam lei angouba mathangda lokhot saba kanya rasi gi fal yenaba thabak panba maruma panga mari phaba walabasu ayuk pung tara dagi di laibak pharani panduna leirubasing phangnaba honaba yarani lecha pakhang yoina laibak pharani thongni polam lei higo tulara sig fal miyam ga mari phaba watli huran bana nasana naida tathi pangthaganu landabana dimai pakani haksangi khandaba yadaba lakani lecha pakhang yoina matam hon khibana phagani thongni polam lei higo brisik rasi gi fal paning ba thabak pang ma danatana sel thungi thabak ta su chauna kana jagani yaka yengdana naito maruba warep logun lecha pakhang yoina mai pakani thongni polam lei chini angangba dhanu rasi gi fal ayuk pung tara dagi di mi pairamba koksagani ming chatpa yaba khudung jaba lakani yenabagi mahutta khangba kanbana tungda yaifaba hengani lecha pakhang yoina ningba mapa chargani thongni polam lei chini angangba makara sigi fal loksing phudokpa wai charang nabana asa mangani thijinba amadi khangba kallabadi naran chakutkani yenabada ngaminaba leiroi lecha pakhang yoina ningbana ama oigani thongni polam lei angouba sango kumbra sigi fal ayuk pung tara phauba yamna phaba khongsa leigani ningbadamak panghoba yagani lai guru na su yamna chali anamdi tanganu lecha pakhang yoina nungsibana chanbi thongni polam lei chini angangba aroi boine lokhot saba minara sigi fal laibu yamna phagani nakha thaba singi wasu mamal yamba numini yengnaba bu ngamduna mikok thonglagani wanombadi ikan kanaroi lecha pakhang yoina ningjaba thungani thongni polam lei chini angangba thongni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oibara sifal khwai punang pulo silakpada amuka handa rajan khumbuk chamna khurumjari।